alustame sellest, et nagu me teame ja kõik tunneme, Jaani kirik on Tallinna linna üks väärikas sümbol. Ja räägime sellest, et see on kultuuri ja ajaloo pärand. Ja loomulikult iga kirik on ka vaimse elu keskus. Seega mulle tundub, et Tallinna jaoks on au asi toetada kiriku restaureerimist. Aga tõepoolest ehitustööde käigus ilmus välja, et tegelikult oli katastroofi oht ja tänaseks me võime konstateerida, et meid päästis õnn, et tööd olid planeeritud just praegu, sest kui restaureerimistööd algaksid näiteks järgmisel aastal, siis võib-olla juhtuks suur õnnetus. Ja loomulikult, kui see informatsioon kiriku poolt oli meile edastatud, siis me otsustasime, et tuleb kiiremas korras täiendavalt avariitööd finanseerida. Ja see näendab, et kui selle aastal linn eraldas Jaani kiriku restaureerimistöödeks 135 000, siis me täiendavalt eraldasime veel 30 000 eurot ja siis kokku see üldsumma sel aastal on 165 000 eurot. Tallinna kirikud iga aasta saavad linna poolt toetusi, mis on just mõeldud restaureerimistöödeks. Ja ka Jaani kirik peaaegu iga aasta saab mingis mahus toetust linna poolt. Ja siin tuleb tõdeda, et tegelikult Tallinna fond kirikute restaureerimistöödeks on suurem kui riigi muinsuskaitse fond, mis on mõeldud terve Eestile. Ja seega loomulikult kirikud ootavad toetust eelkõige Tallinna linna poolt. Ega me kõikide kirikute plekkide alla ju päris ei näe, aga ma siiski pean ütlema, et tänu Tallinna linnale on Tallinna kirikud kogu aeg kenasti silma all ja kogu aeg ka hoole all. Ehk siis Tallinna linna toetus kirikutele on suurem kui iga-aastased riiklikud toetused ja see on võimaldanud ikkagi järjest võtta kirikuid ette ja neid ka restaureerida. Eks mõned on ju veel teha, võtame kas või Toomkirik, mille suur remont seisab lähiaastatel ees ja mis sealt kõik veel välja tuleb, seda me alles hakkame nägema küll plekkide alt ja küll põrandate alt.